Sa día ay sabi ko personalmente na intensyon kore para city councilor na datong siyudad de Zamboanga. Este Venedero election. Man-file din yung COC, sabi ustedes, in the coming days with a party, pero ala parang iyo personalmente, din yung cuerpo to declare yung kay Coreo as one of the aspirants for city councilor office. As a non-lawyer of Zamboanga, what will be your first priority? First is Coreo dahil representation as a lawyer kunel mga indigent individuals na datong community. Kaya sabi kita, mucho mga gente na komunidad, itong kose tase ara, isita ayuda del un abogado. Specialmente, mga basic, simple problema di ila birth certificate, na mga manera, na pwede kita dali, ayuda, pati kere tami yung boses del mga gente na no hay means para representar la cuerpo na mga issues de legal. As a neophyte in politics, every election attorney, after election, kita mga istorya, kaya akibod buying alya, sa kosa ito yung mensahe ko mga botante para hindi kita uwi otra vez mag-aasunto after election. El question de vote buying si kita na lay bawal sa hindi sa pwede. Pati si el di mio apelo con mga gente no ma vende de usar es voto no ma kay yo tamen como un gente hindi como un abogado pati na di mio prinsipyo hindi kita sa ansina gana kita perde kita na limpio eleksyon hindi kita tausasin para el manera para ginda to con el posisyon kay porque no quiere kita algún día, taka nato na hasta lang po, nasa ito sa resen, ay for causa, quiere ito cosa taapas. Hindi sa buen servisyo, hindi sa dito hindi bueno, dito yung intention siya, sinamatas ito sa mga sinaklase manera de trabaho. So, el Ciudad de Zamboanga pwede yung promete, i-garantiso na hindi kita sinaklase de gente. Hindi kita tasa sinaklase de actividades. And lastly, sinakonseho ba ito yung opisina ba? Abierto kung mga gente? Sí. Ahora pa lang. Antes pa i-declara din yung intention para pore. Abierto din yung opisina. And antes pa, may private lawyer pa lang yun. May kaya entra na public service. Tase kay por causa lang kay private, hindi ta publika. Pero kay siya yung intention para silbi con el ciudad de Zamboanga, kaya dala mira, kaya este mga cosa, taas yan. And ay ase pakita, el opisina tali. Sí.